Moiman-e tampu hatüo napnying hipak üjen jingne she teman lili mongmei yaha Kahwang te minyong pha. Bumeinok-e ite shemyange tenyih-a sheko nyih she nyit me hanyang ngohnang. Hüyange hatüo nyit me hanpu kih-e teman-e tenyih-a teman shekolante phana pha yahnang. Hüyange yoiyoi noksa me-o nyuyonglan-e woinang pei, hüyange payonglan woinang pei, hüyangpoi specially sheko ministry jingne she, women ministry jingne she teman yopha, yoi nyu jingne she minyong pha yopha, yoi sheko jingne she minyong pha yopha, teman bumeinok mepu shekolan jingne she teman-e Kahwang te minyong pha yaha. Kahwang ngao te taisho me yoppu hipak yah kening yopha. Moiman-e tampu üjaopa wangdang üyin Kahwang, teman bumeinok me sheko wonyu wangyange shaoshan nyulan, hüyange sheko members iman üyin jingne she minyong phanang. Kahwang iman-a tokwan ja kih-e bumeinok toishao ministry me ngohnang, yaha me wongnangpu hatüo nyuyonglan ngohnang, toishao me wongnangpu hatüo nyuyonglan ngohnang, tüokhei tenyih moimanpu kih-e Kahwang nang yaha jao yelakpe iman lam woipu phei, moimanpu phei ange tampha she. Iman üyin jingne she minyong phao phei, hüyange üyin ümei moimanpu janlan shaoshaopu Kahwang nang yaha jao yelakpe lam woipu ngoh shi-o she Jesu min me yopnang, tüolan üsheipa nang mongoi ye. Amen. Kahwange hatüo kahtoknyu linge ngaiwante, wangnyak wangngai, hüyange kahtang kahji, hüyange yengching, yinmok yengha, hatüo kih-e linge ngaiyangki, hüyange meinangki, good sheyangki. Hüyange hatüo kih-e linge ngaipu me, there has to be somebody who needs to take care. Hatüo paolak jingne she, hatüo namnolak jingne she, wongpong she iyange kahta ling ngaiyangki. Hüyange Adam Bible te leiwante teman-e Adam linge ngaipu ngenang, hüyange Adam lingyang phei me hatüo meinangki she iyangki, hatüo meinangki, it is good, but something is missing. Hatüo yewangpu ja ngohyangki. Hanghi yewangpu shi, there was no couple for Adam. Adam phei jam ngohlak hatüo sheko yenangpu jingne she, hatüo Kahwange hatüo sheko linge ngaiyangki. Hüyange hatüo sheko linge ngaiyange, it is very beautiful, very good. Now my creation is complete. No, iye lingpu toishao me Kahwang hatüo iyangki, tao linge ngaipu meinangki wange ngoiriki sha hatüo kih-e, iyange Adam hüyange Eve, imni te, hatüo kahtoknyu paolak, hatüo toishao pha tampu. Hüyange Eden pisha me ngohlak jingne she, Kahwange moiman-e tampu hatüo teman-e ngenang. Hatüo kih-e, kahtoknyu me teman üyin ma-o, if man alone lived. Netanlan shaha ngoh kema, shimei yao mapu yenang ha shepu, müktishiwa yenang ha shepu, kenmei mong ma yenang ha shepu, wange ngoipu hatüo tokte wange ngoipu yenang ha shepu. Hüyangpoi shekolan, numan ngohpu jingne she, teman üyin-o wange ngoi ngohnang, thank you. Numan üyin jingne she, teman-e yong mongmei tenang, minyong phanang, hüyange hatüowa, not just today, tenyih shaha minyong phapu mongmeipu shaha yeje, it is always, shekolan numan-a, always in the depth of our heart, teman mongjang me ngohnang. Hüyange hatüo teman üyin me, hatüo numan ngohpu jingne she complete man. Noksa me nyuyong ngohpu jingne she complete man ne teman mengnang. Tüokhei numan üyin jingne she minyong phanang. Kahwang toishao ma-o, sheko linge ngaiyang phei me complete meinangki wange ngoi ngohnang she ipu hatüo teman-e ngenang. Tüokhei teman bumeinok ministry me, shekolan numan-a yong wongpong ne mengnang. Women, we need you in the ministry. We need you in the ministry, we need you in the family, and you can only do the things that you are doing. Numan-e lingpu toishaowa, nang nanlai ne, netanlan teman-e namnopu ye-oklak. Maybe in some areas, ütam toishao ütam me teman-e lingne ok, hüyangpoi numan-e lingpu kih-e, numan-e ine nyaiye, numan mongpha toi lingpu kih-e, numan-e kenpu phei namnopu kih-e, hatüo kih-e, teman lingpu toishao me, hatüo yenang ngohnok. Leppu ja me payongpa makmoiye nok jao shite yapoi, nyuyonge hatüo te leiyange, something is missing. Ai, hatüowa, hatüo ken yejaopu yang she, jaopu example ja liye hatüo inang. Hatüo kih-e ngohnang, women makes complete. Hatüo inang. Hatüo kih-e, khei, nyuyonglan, tenyih teman phei nyih it me, teman-e sheko nyih jingne she phana phapu ngohnang, tenyih moilan-e yoi sheko jingne she, hüyange yoi nya, yoi naolan jingne she, hüyange bumeinok me ngohpu shekolan jingne she, teman-e phana pha yopha. Kahwang te minyong pha, jenlao shangshaopu yu yopha, ine nyaipu yu yopha, juteih konjong yu yopha, jenlao shangshaopu yu yopha, wange ngoipu yu yopha, shekolan jingne she tenyih teman-e yopha. Jente yopnang, hüyangpoi ünyei ne tenyih phana pha yoplak jeng hatüo inang. Bible te leiwante mapu shekolan ngenang, hüyange hatüowa wonderful women, yasanyali meipu hatüo shekolan sha ngenang, hüyange hatüo yong moiman ngohnang, hüyangpoi taowe tenapa just three, nyuyonglan lüm, hatüo iman jeng ihu tenang, hüyange hatüo mepu teman-e yaphanyange shingpu ngoh ha. Tenyih-a teman phei ngaolak jingne she, shüpshe mapu nyuyong, graceful mother she inang. What is grace? Hüma shüpshe-a hanghe shi, shüpshe-a taolak ne yewangpu hatüo te phapu. You don't deserve, I don't deserve, but somebody gave it. No. He or she don't deserve, but yet you give it. Hatüowa grace, hatüowa shüpshe ngohnang. Leppu ja me, teman kahtoknyu kahtalan, teman-e ünu kahtalan ngohnang. Teman-e yenyihpu taolak-a yeshu. Teman ünu ngohnang, teman ünu ompu jingne she, teman-a molo wante tailak-a shunang. Hatüo shunang. Hüyangpoi, teman nanlei ne, teman te kanpu jingne she, shüpshe haowe Kahwange i halom phayangki. That is the best example in the Bible. Shüpshe grace-a Kahwang mepu ngohnang. Hüyange hatüo Kahwang mepu grace-a, teman pumeinok mepu nyuyonglan, shekolan numan me ngohnang. Hüyange tenap hatüo ipu-a, hatüo shüpshe mapu hatüo nyuyong, graceful mother hatüo jeng ipu ngohnang. Hüyange teman hatüo ngaolak. 1 Samuel chapter 1. 1 Samuel chapter 1 te leiwante Hannah jeng ngenangki, hüyange Hannah teman phei yo onge ine nyaipu nyuyong, yo onge yoppu nyuyong jane teman-e ngenang. Lungmei ne mengyange, chingnyu nok shewe lungmei ne mengyang phei me, iye hapu nao paipu yenang, hüyange hatüo kihpu ngohpu jingne she yo onge Kahwang te yopyangki all the time, kneeling before God. Kahwang te yopyangki, "God bless me with a child. God bless me with a child. If you bless me, I will give you." Nange üte moiman kema hatüo hayeman nang te phalak she, Hannah hatüo kih yop tanyangki. Hüyange iye yoppu kih-e, God bless her. God bless her. Kahwange hatüo Hannah te moiman tamyangki, hüyange hatüo hayim üwangpa moimanpu-a Samuel she minyangki. Hüyange hatüo Samuel puyang phei me, netan lüm, sheko nyi moiman tamyangki. Yasanyali lungmei ne mengyang phei me teshine Kahwang moimanpu. Hatüowa ülao jingne she, yeji yoppu jingne she. Kahwang te yoppu jingne she. Kahwang te ütinglakpu jingne she. Kahwang te mengpu jingne she. Kahwang te phanne phapu jingne she. All to you I give it. All to you I give it. Oh, hatüo kihpu, hapu naopa yenang wante yo onge mongshang ngohnang pei Hannah. Jutai mongshange, ja thaili no, hatüo me shopu yang she. Taowa chingnyu nokshao ngohyange, netanpa jutaipu te, inok nokphonge monghampu te, hatüo taowe hapu naopa ye okpu yang no, hatüo moiman ye okpu yang no she, hatüo kih ütai, hatüo kih mongshangpu phei ngohnang pei. Hüyangpoi, hatüo kihpu hipak ngohyapoi, she still trust God. Kahwang te ya ütinglak yangki, hüyange Kahwang te yopyangki. Yoppu kih-e, Kahwange yate hayimlan moiman-e tamyangki. Hatüo kih-e, kane taipu hatüo me shekolan, pumeinok kahtalan, netan hüyange sheko, lungmei hüyange tangshamlan, Kahwang te ütinglak ha. If you want to be graceful, kahta te shüpshe haolak jingne she-a, teman-e Kahwang te yop ha. Kahwang te meng ha. Hannah she ipu hatüo Hannah meaning-a gracious, shüpshe she teman-e hatüo lüppu ngenang. Hannah te lüppu-a shüpshe. Shüpshe nang me ngohya. Shüpshe teman me ngohya. Shüpshe me ngohya she teman-e tong ha. Hüyange hatüo shüpshe-a kahtalan jingne she ma tama, hüyange shüpshe taolak-a, if we only pray to God, teman-e Kahwang te yop kümnak she, hatüo shüpshe taolak. Kahwang te meng kümnak she, teman-e shüpshe taolak. Kahwang mepu shüpshe taolak, hüyange teman-o kahta te shüpshe pha oklak. Hatüo ngohnang. Tüokhei Kahwang te meng ha-o she teman-e hatüo inang. Nyi shepupa me, hatüo Samuel, üwangpa Samuel üpong 25 te leiwante Abigail she minpu nyuyong inang. Hüyange hatüo Abigail she minpu nyuyong-a, Nabal shekone ngohyangki. Hüyange Nabal-a üjingha ngaopa. Üjingha foolish, üjingha lazy, hatüo netan-e, hatüo Nabal-a ngohnang. Hüyange hatüo Nabal-e David mongshih ngaine tampu hatüo teman-e hatüo ngenang, 1 Samuel chapter 25 iwante teman hatüo ngenang. Nabal-e David mongshih ngaine tamyangki, and David was angry. David mongshih ngai ngohyangki. Hüyange David te hanghi ipu shi, "I will destroy the family of Nabal and his people." Nabal i nok noksa hüyange i nokphongpu hatüo mah tamlak she hatüo iyangki. Hüyange hatüo kihpu hatüo ngaolan jayange, David mongshihpu ngaolan jayange, Abigail hanghi ipu shi, Abigail-a physically very beautiful. Yong shimei yamapu hatüo nyuyong she teman-e ngenang. Hüyange juteih, yonge juteih konjong phei na ülangpu hatüo nyuyong she teman-e ngenang, Abigail-a. Tüokhei Abigail being a wise woman, Abigail hanghi ipu shi, "If I show extraordinary grace, extraordinary honor, extraordinary respect, extraordinary love," hatüo hao kema-a, David te, tinok noksa te, tinok payong te mongshih ngaipu-a hatüo laklak. We can only save if we show extraordinary grace, care, love, service, honor. Hatüo taiyangki Abigail-e. Hüyange hatüo haoyangki. David te hatüo haoyangki Abigail-e. Netanpa hango yeshing. Nabal hango yeshing. Hüyangpoi David te, David mongshih ngohpu te, hatüo Abigail hatüo yong meiye nam no okpu. Hüyange hatüo me inok noksa yinpu hatüo teman-e ngenang. Kanha taipu nyuyonglan, graceful mothers. Every one of you are very graceful. Nyuyonglan, pumeinok mepu nyuyonglan. Nyuyong tüo pumeinok mepu shekolan. Numan-a yong shüpshe pheipu nyuyonglan ngohnang. Taowe shingnang, I trust you, I know you. Every one of you are very graceful. Let us act like Abigail. Shüpshe pheipu nyuyonglan, shüpshe pheipu shekolan. Abigail kih-e, teman noksa yinlak jingne she, nenok noksa yinlak jingne she, teman pumeinok yinlak jingne she, teman-e ngangha. Teman-e hatüo juteih jonha. Let us be wise. Let us be wise that we may be safe. Teman yin oklak jingne she hatüo ngangha. Hüyange teman hanghi mepu yinlak shi, we will be saved from a corrupt world. Kahtoknyu hatüo ümeng kahtoknyu mepu, ünu kahtoknyu mepu teman yin ye oklak jingne she-a, noksa nyuyonglan numan me ngohnang, shekolan numan me ngohnang, hatüo netanlan pangpapu, netanlan yewang yengoipu, hatüo ling yilak-a nyuyonglan oklak. Nabal-a foolish, ngapa, lazy. Hüyange hanghi linglak hatüo yeshingpu hatüo netanpa ja ne teman-e ngenang. Hüyangpoi hatüo i sheko Abigail taitapu, na ülangpu, manpu jingne she, tai ei manpu jingne she, inok noksa yinpu teman-e ngenang. Hatüo kih-e tenyihpu kahtoknyu me teman noksa yinlak jingne she, teman üyin yinlak jingne she-a, nyuyonglan numan juteih konjong me na ülang ke menak shi, yaha me numan wongnang ke menak shi, teman yinlak ngohnang. Teman pumeinok yinlak, teman noksa yinlak. Tüokhei, let us be wise. Let us be wise. Nyuyonglan, let us be wise. Lemshupu-a nyuyonglan, nyuyong jeng ihupu-a, Ruth jeng ihu tainang. Ruth-a Naomi nyamya ne teman-e ngenang. Naomi ya Bethlehem mepu kahta, Hebrew kahta, hüyange hatüo Bethlehem me ngoh jonge hatüo chingnyu noksa ngohpu jingne she, iya hatüo Jehudi wanglam menglak-a, Kahwang te menglak-a yong mei shing ngohyangki. Kahwang te yong ütinglak ngohyangki. Yahweh te ütinglak ngohyangki. Hüyange i hanyi phei Moab kahtok te iman toiling ngoh, noksa itu, iman toiling shaoshanpu me. Hüyange iman chingnyu noksa ngohlak jingne she, sha-a Moab kahji te, maybe migrating to the urban. Hatüo kih-e iman taiyangki. I hanyi, i phei hatüo Naomi-o taiyangki. Hüyange hatüo kih-e chingnyu noksa-a Moab kahtok me iman ngohyangki, hüyange chingnyu noksa ngohwante, Iha nyi, Naomi iha moinyi, netan moinyi liyangki. Hüyange hatüo kih liyang phei me Naomi hanghe ipu she, nyam ya nyi te, num i-o, shapa, netanpa-o yenang, ahayam nyi-o yenang, num i netanpa, awipa, ahayam nyi ngohnang, hatüo yenangpu khei, lipu khei, shapa num i-o. Yoi yoi noksa tangte, yoi ja te li tangte, lei yihu kema num i-o yipu oklak she hatüo kih iyangki. Hatüo kih iwante, japa yiyangki, hüyangpoi Ruth te ipu-a, Naomi te hatüo kih iyangki, which is possibly, Ruth is not a Hebrew, Ruth is not a Hebrew. Hüyangpoi Ruth te hanghe ipu she, hatüo ngao iyangki Ruth te, "Where you go, I will go." Nang üpa kente tailak ei, tao hatüo kente tailak. "Where you bury, I will." No. "Where you die, I will." Nang üpa ken me lilak ei, tao hatüo ken me, nang üpa ken me mulak ei, nang üpa kente tailak ei, hatüo kente tao tailak. Nang phei woilak. Taowa, shapa, noksa kahtalan phei tangte yeyilak. I will not go back to my families. Tinok noksa üpa, hüyange ünaolan, ünyulan tangte yeyilak. Taowa chingnyoiyangpu, sha-a nang ha phei chingnyoiyangpu, sha-a numan ja theili phei chingnyoiyangpu, hatüo chingnyoiyangpu commitment, hatüo Ruth me ngohyangki. Tüokhei Ruth te Naomi te ipu-a, nang üpa kente tailak, hatüo kente tao tailak. Nang Kahwang ne menglak, which means, Ruth is trusting Yahweh. Naomi yoppu Kahwang te, Ruth te, hatüo yoppu teman-e ngenang. Hatüo kih-e, kene taipu shekolan, kene taipu pumeinok kahtalan. Let us trust God. Kahtalan-e, hatüo teman me nge oklak jingne she. Leppu ümei ja ne meng oklak jingne she. Chingnyoi nok shepu-a, teman phei netan sha phei chingnyoi nok shepu yeje, sheko sha phei chingnyoi nok shepu yeje. It is a marriage between families. Noksa phei chingnyoi nok shepu hatüo ja ne teman ngenang. Tüokhei chingnyoi nok she ngohwante, let us also love our father-in-law, our mother-in-law. Teman phei ünyi, teman ükao, hatüo to kene, teman sheko pheipu noksa kahtalan te, netan pheipu ije inaolan te-o, inyulan te-o, kanpu phei teman chingnyoi nok she ngoh ha, she hatüo inang. Lessons, teman hatüo mepu lessons shinglak-a. Number 1 me, graceful mother always pray. Shüpshe mapu nyuyonge, always pray. Kahtalan jingne she yopnang, nok noksa jingne she yopnang. Graceful mother always pray. Tüokhei, kene taipu nyuyonglan, teman-e yop ha. Shüpshe mapu nyuyonglan, let us continue to pray. Numan-e yeyop she yeje, you pray a lot. Numan-e yok yopnang, phane pha yopnang. Very good. Let us continue to pray. Teman-e yelakpe yop ha. Hatüo inang. Hannah, Hebrewlan me noblest women. Ütahpa, ine nyaipu me ütahpa she inang. Hüyange hatüo graceful, shüpshe malak jingne she, teman-a ine nyaipu malak wongpong. Hatüo teman-e ngenang. Tüokhei ine nyaipu phei, yoppe khampu phei, teman nyoi ngoh wanglam me, teman chingnyoi nok shepu me hatüo kih-e ngoh ha she hatüo inang. Number 1 me. Number 2 me, as we are a graceful mother, shüpshe mapu nyuyong ne teman mengnang, hüyange hatüo mengpu kih-e teman-e, let us use our intellect to save our family. Teman jutai, teman mongjang june, teman noksa yinlak jingne she, teman üyin ngoh ha she hatüo i tamnang. Hüyange lemshupupa me, let us committed to love our family. Let us committed to love our family. Teman noksa te kenlak jingne she, teman noksa kahtalan, teman pumeinok yinlak jingne she, teman-e Kahwang te ken ha. Kahwang te ken ha, hüyange teman noksa kahtalan te ken ha she. Hatüo Kahwang ngao me yaphanyange tamhannang, aoyin-o shinne jaiyangki, Kahwange numante moiman. Amen.